Bymr tsar lar ma, dawqcar bymr nar ghawqshaq gaqnya ni laer-eu dawqcar mae. Haleluya! Aqyawf yawmuiq mirnae Yahweh Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq uqmaq maqbyav yazir zif-eu mae. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm-awr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr daqnaeq ma. Ghawqshaq gaqnya ni nawq uqduq tanqluf ma. Nawq-euq maeqshi lar-awr jaceuq luf ma. Ngaq paw tsuif dm-awr, ngaq-euq nuima taqnyiq-awr, nuima ghawrmawr nawr daqnaeq ma. Haleluya! Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Haleluya! Jaceuq jeq nawq-euq pyeuf mae. Miqyaer-or, nawq hageuf naeqlaf, ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir nawr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Aqliqso laer kur ma arlawq. Arjeuq arca nar Uqyaer guv. Nymrcif nar yaerdawq nar-awr sardawq or-eu aryamq arlawq. Marmar dir nar saqlaq artav ya lar gar na de arlawq. Aerkhawf ni aqyawf arpyaq pyaq mirnae saqlaq maqniq niq nae mawrjoe ma de arlawq. Aqnymrcif aryamq lafkhoer lawr. Nar aqsoebav car-eu dawqcar bymr khawf ni yawdui mar muiq nya arlawq. Sanqpaq Miqyaer baenae car-awr jaceuq-eu dawqcar pyeuf mya arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir haeqgar jawr nae irkanr jawr nae hawluf-eu deuq gharduq, laf-anr dzeur nar tif laer toeqlaf-awr nae, bisiq lar gharduq aqjeq-awq tiqjeq bofdav le-awq arlawq. Aqmeq dawqcawq puq ma. Heulof khawf ni bofdav le nya mae de arlawq. Jawrshar dovluf ma lor laer khawf ni bofdav le nya mae de arlawq. Nar nymrcif nar yawdui mar muiq-eu aryamq mya arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu arlawq. Nar parduq tiqduq maer nae bisiq nya mawf nya. Aqnyir-awr parduq duq nar yawqjawr-aq navluf aqdui ha yajawr mae arlawq. Jawr nan dzeur-eu oeq nan tiqnan-anr aqdui ha saqlaq ma maqlir nae yajawr mae lawr arlawq. Aqgeu dmq nga nar hae dmq nga aqnyir-awr. Kanqgmr aqkaq sanqbof jawr dmq laer nga arlawq. Aqbaq caqdav jawr-eu sanqbof arlawq. Teumirnae parduq heu dmq nar aqkaq sanqbof gui nya larni aqdui ha baenae maeqnaeq tsovnaeq laf mae de arlawq. Nar parduq teu dmq zeur mawf nar khawf ni yaerdawq khawqnymr oe-awr nae yeurle nya mae arlawq. Aqyawf 140 baf poeq nga aqnyir-awr nar, aqsur-aq nae jawr-ir-eu saqlaq saqma maqjawr nga laer nar khawf ni jawr nan dzeur-eu oeq nan tiqnan ngae nan, saqlaq ma maqlir nae tiqkawv lof jawrgeuf ma arlawq. Aqyawf yawdui mar maeq nya mae de arlawq. Yawdui mar jawr nya taq arlawq. Nar teumirnae aryamq maqbi smq gharduq jawr nan dzeur, jawr nan ngae nan-euq dawqcar car-awr jaceuq-eu hawr-eu aqbawr lawqgeu-eu sarkir aqdui ha tiqkawv lof narhaq-ir kar-eu arlawq. Aqmeq. Dzoer mawf jircu ni, saqlaq lor jircu ni, puzaq daezaq iq-eu nyir, ngaq-euq miqzaq yozaq jircu ni, guiqlanq huiq-anr gar uqduq tanq ma de. Ngar iqnan gar guiqlanq huiqma laer nawmaf-anr puzaq daezaq-aer, puzaq daezaq-aer yawqghaq nar iq nyir guiqlanq huiq nae guiqlanq tanqshar nae yawqghaq nar-awq ngar dzeurlaf ngae aqjeq yamr aqshar-euq khawf, aqjeq yajanr-eu khawf, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr khawf jav lawr, maqmuiq maqja jeq mr khawf jav lawr. Aerkhawf ni maqmuiq maqja jeq ngar yawqjeq nar gar, iqnan nar ngar noeqshar ngor yur ngor nya, laqkhaq caer mir ngor yur nya. Aer-awr ngor yur-eu ngae mae. Ngar dzeurlaf ngae ngaq nae mr shar-eu maqtsaq maqdawr ni mr-euq jeq khawf zaqmiq zaqyo maqaer, miqzaq maqaer yawqjeq nar iqbax pyaeqdzae jeq nae aqyuif aqnyir maqaer saqlaq saqma bishir. Arjeq heunar taf yawmuiq yawjaq-aer daef davlef nae, yawqho yawshar daef nae aqgeujeq-awq ni, maqmuiq maqja jeq ngar jir bidzae jir nae yawmuiq yawjaq daef davlef nae aqgeujeq-awq ni noeqpov noeqpov noeqpar mrlar nae, ngar arkhof khoflar jeq nan, nymr iqnan daefpar nae noeqmuiq lar khawf ni, ngar jir iqnan Miqyaer nae bi noeqpar lar-euq myav Miqyaer nae bi noeqpar dov-ar nae, ghawqmya iqnan daef davlef-eu iqnan heu ngaq burdov aqyuif aqtsu dzoer mawf jawr nga nae, ngaq miqzaq yozaq jawr nga, puzaq daezaq yawqghaq nav jawr nae, nymr puzaq daezaq heu-awq ni mrlav sharlav mae, muiq jav-eu muiq-eu ghawq jav, ja ghawq jav, maqmuiq ghawq jav, maqjaq ghawq jav, tsaq ghawq jav, maqtsaq ghawq jav mae. Miqzaq jeqhu jir ni ngar iqbax jir yamr mya, iqbax jir yamr yashar jeq-awq jav. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae kur mr-euq kur mawf nar ngar bidzae jir nae-aer nae taf yawmuiq-eu jaq-aer mr dav shar dav nae daef dav nae, yawqjeq nar ngar jir saqlaq saqma jeqhu ngar jir Miqyaer-anr ngar jir sarcir kaqma-ar lawr, maqmr maqshar laer maqjan laer, maqmr maqshar laer aqjeq dzaq-eu dawr-eu nae, aqjeq bar mr ghawqni maqdzaq maqdawr maqmr maqshar ma laer iqnan taf nar ngar jir yawmuiq-eu jaq daef davlef nae, heulof daef nae heulof jawr ma laer, yawqghaq nar uqduq tanqshar nae ngar jir Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ghoe nae uqduq tanq ma de myav taef mir-a. Aqyuif aqnyir aqjox sharnoeq nya-a lawr. Aqgar-awr jeq jawrnan ngae nan dawqshar car-euq yawr duimaf muiq mya-a lawr. Aqjeq laer car taq nga laer nar, Hosanna laer car-eu bymr nar, Miqyaer aqdui ha-anr baenae kakhof naeqlaf-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr baenae Hosanna laer car-awr nae jaceuq ma laer heulof-aer jeq pyeuf nya-a lawr. Aqdui Yeqsur Kali-euq nuima pi-awr nae tiqnan mqtav mirkhanq baenae le-anr ma laer car-eu dawqcar pyeuf mya-a lawr. Nar guiqlanq yawdzanr baqdanae Miqyaer-anr bae mawr-awr nae myavbaef pyeuf dzeur yaf-euq khoer myavnuiv panlar-euq, nuima panlar-euq, Yeqsur Kali baqdanae aqdui ha-anr baenae myavnuiv bi panlar naeqlaf-euq mae-a lawr. Teumirnae guiqlanq yawdzanr aqdui ha khoertav tiqbyan tiqlof byanlof mirnae Miqyaer aqdui ha-anr gaq-euq mirnae iqnan aqdui myavbaef pyeuf-eu tsawrhaq maqpar ngeur ma-a lawr. Teumirnae aqdui ha daefdzeur laf-euq maqmuiq maqshawr-eu jeq daef yaf-euq mr yaf shar yaf-euq jeq dawqtawvluf aqdui ha byaerdzae-awr nae Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu lafkhoer daef kar-eu laer kur cawq ma de-a lawr. Nar sarkir kamq-eu aqbawr lawqgeu sarkir nar, heu-awq ni dawqcar nae tafler gar dur mya-a lawr. Aqyawf dzeurlaf ngae daef-eu maqtsaq-eu uqtaf, mr-eu shar-eu jeq maqtsaq-eu, aqyawf yawduirma noeqshaq nya laer aer nga-a lawr. Aerkhawf ni aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq ngae tiqjawr, aqyawf ngoer-eu khoer noeqshaq mirnae ngoer-eu maqngeur laer heulof-aer aer mya lawr. Aerkhawf ni laqkhaq caer-eu baqda mirnae, dzeurlaf-eu jeq bi dzeur ir-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq mirnae aqyawf yawmuiq muiq yawshawr shawr laer daef davlef ma laer heulof-aer sarkir kamq jeq pyeuf mya-a lawr. Teumirnae ya narhaq ngae tiqjawr ghaq anrlar-eu uqtaf, laqkhaq yawduirma caelar nya-a lawr. Aqjeq mir nga aernar, Yeqsur Kali-anr ya tanqpuq mirnae, iqnan aqyuif aqnyir yawdaef daefluf-eu, yawyanr lafkhoer daefluf-eu tiqghaq nav jawrle laf. Nawr Yeqsur Kali-anr povmawr-awq-a lawr, Yeqsur Kali-anr povduq-awq-a lawr. Yeqsur Kali-anr povduq-awr nae, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu lafkhoer daeflar kar-eu-a lawr. Nar, aqnymr cif nar, garkawv uqdzan nga laer nar, myavnuiv mawrnya lar-euq laer tafler-awr nae, saqlaqma niqniq nae aqdui ha tiqkawv lof-aer mawr dzoerler ma-a lawr. Teumirnae, saqlaqma niqniq baenae aryamq bifnaeq ma de-a lawr. Aqcawq ma saqlaqma-awr. Nawq-anr bae nae aryaq bifnaeq ma saqlaq ma de. Aqde, guiqlanq huiqma de. Nymrcif arlawr, aqyuif aqnyir yawqha navluf nae arpar yamawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Nymrcif khawf ngaq nae yamawr joer nga de, aqyuif aqnyir deuq. Yawqjawr navluf ngaq maerpyawq yamawr mae laer khawf noeqtaq. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae arlawr tiqpov lof paer yamawr joer mirnae laqkhaq caer mya. Nymrcif awq ni ngar dawq nyiq jeq ngaeq ma arlawr, dawqcawq puq dawq lawr nyiq jeq ngaeq ma de. Aqjeq mirnae nar, maqmuiq paw jawr-eu tsawrhaq khawf hawnuq ir nar khawf ngeur hawr nae, jeq heupov pav jawr-eu deuq khawf ni naeqnaeq tiqpav ma dawq siqnya khawf ni jawr nga arlawr. Teumirnae ngar dawqcawq puq ngae dawq nyiq jeq yawqjawr navluf ngaeq ma arlawr. Tiqnya, ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမနဲ့အတူ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ပြောပြပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဒီည ဘယ်နေရာမှာပဲနေနေ ကြည့်နေတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့ အသက်တာထဲမှာ တစ်ခုခုရဖို့ ဘုရားသခင် အကြံအစည်ရှိတယ်ဆိုတာ ကျွန်မယုံကြည်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာ ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အချိန်ပေးမှ ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် အချည်းနှီးသက်သက် မဟုတ်ပါဘူးဆိုတဲ့ အရာကိုလည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အမြဲတမ်း ကျွန်မတို့ ရဲတခွန်ရုံးဘက်ကနေ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်။ အသံကြားရလား မကြားဘူးလားဆိုတာ ပြန်ပြောပေးတယ်။ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဆက်လက်ပြီးတော့မှလည်း ကျွန်မတို့ကို အကြံပေးလို့ရပါတယ်။ ဘာလိုအပ်လဲ၊ လိုအပ်ချက်များစွာတော့ ရှိမှာပါနော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အဲ့လိုအပ်ချက်တွေကိုလည်း ကျွန်မတို့ ဒီဘက်ကနေ ကြိုးစားပြီးတော့မှ လုပ်ဆောင်နေပါတယ်။ ပြီးတော့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမဆီကနေလည်း အကြံဉာဏ်လေးလည်း အမြဲတမ်းလိုအပ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အရာကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Nymrcif arlawr aqyuif aqnyir deuq, aryamq bif-awr nae nymrcif live heugar hawluf yawqghaq navluf yawngae maqpyeuf-a laer jan ma arlawr. Yawqjawr navluf ရဲတခွန်ရုံး pawnae live kharjanr ngae cantae naeqlaf-awr haw naeqlaf-awr tersar maqgaq lar nya de. Maqngeur nar khawf aqjeq heulof janr nar muiqjeq nga de laer aernoeq naeqlaf-eu deuq khawf, aernoeq naeqlaf khawf ni yawqjawr navluf loq mya arlawr. Teumirnae nymrcif khawf ni cantae-aer nae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma laer ardanq bae dawq ngae mawf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae aqduimaf nymrcif arlawr Miqyaer-anr yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf ma. Heujeq uqshoe aqli sor nae aer-eu lof-aer arlawr, myavnuiv mawrnya lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif garkawv uqdzan nar, myavnuiv mawrnya lar-euq garkawv nae tafler-eu mae mae arlawr. Aqjox pyeuflar garkawv aqduimaf yaerbof lafkhoer aertaq lof-aer nymrcif khawf ni yawshuif shuif laer yawshawr saflar nae panmaeq naeqlaf-awr nae, aqduimaf yawshuif shuif-aer tiqkawv lof-aer cawqgeuf kar-eu laer dawqcawq puq jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawr. Garkawv uqdzan nar, myavnuiv mawrnya lar-euq garkawv nae tafler-awr nae mae laf. Aqyawf-euq garkawv nar aqgar nga nar, Lurkaf deuvma 18 deuvyaq 35 nae 43 lafkhoer mawrlar-eu mae. Myavnuiv mawrnya lar-eu aernar, yaerbof lafkhoer arlawr, ghawqmya jeq-a, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq lafkhoer nae Sanqpaq Yeqsur myavnuiv mawrnya lar-eu garkawv nae tiqjeq tiqjeq janrnaeq maqdur-a arlawr. Aqjeq maqdur nga laer aer nar, myavnuiv maqmawr nya-eu deuq Yeqsur Kali tiqdeuq lar nar toeqciv naeq-awr, tiqdeuq lar nar khawf ni saqjaev yur-awr nae laeqnaeq-awr, tiqdeuq lar nar khawf ni arlawr, myavnuiv heugar aqyawf duqkhaq khasaeq naeq maqaer, myavnuiv mawrnya lar-eu tiqjeq tiqjeq janr maqdur-a arlawr. Nar aerkhawf ni, heugar myavnuiv mawrnya lar-euq laer aer-eu, Lurkaf deuvma 18 deuvyaq 35 43 lafkhoer aertaq garkawv heu nar, myavnuiv myavbaef heughaq tsawrmyanr nmr-eu yaerbof lafkhoer maqanr-a arlawr. Yaerbof lafkhoer maqanr-a arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni, myavnuiv mawrnya lar-eu heughaq daefzir-awr nae, ngaq-anr ghaq ya-euq lof-aer nymrcif hawnuf-eu aqyuif aqnyir khawf ni ghaq ya-eu mae laer jan ma arlawr. Miqyaer yawqghaq nan daefzir-anr tiqjeq dzaq nae gar mr mae laer jan lafkhoer khawf ni noeqtmq ma arlawr. Myavbaef laer nae aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq kar-eu aqyuif aqnyir deuq. Myavbaef laer aer nar, nawr nymr tiqkhaeq myavnuiv mitaeq-aer nae jawrkhov ngae khawf ni, yanrci ni pyeuf-ir jawr nae maqawf-a arlawr, tiqjeq maqmawr lar. Nar, myavbaef laer nar beu yanrci ni tiqjeq maqmawr lar nga lawr. Nar mirtsaq khoertav aqdui ha yawdaef daef ngae, nymr hawnuf aqyuif aqnyir deuq nawr-aq myavnuiv mawrluf tsawrhaq pyeuf nga. Aerkhawf ni, lafnyir paw myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq ghawqmyani, yamawr haw-eu deuq khawf jawr taef-a arlawr. Aqyuif aqnyir yawqha nav yamawr haw-eu deuq khawf jawr taef-a. Myavnuiv maqmawr haw-eu deuq aqjox ghae nga laer nar, aqyawfmaf myavnuiv maqmawr-eu mirnae, aqyawfmaf-anr cawba-eu darkawq tiqkawq ghawqluf, darkawq-eu kawq nar arlawr, aqyawfmaf garma maeqshi paw aqjeq jav laer, darkawq-eu kawq-anr ghoe-awr nae, can-eu nga. Nar ghawqmya pov mawrnya-eu deuq nar, maqmawr nya-eu deuq darkawq yur nae can nar, awr heughaq myavnuiv maqmawr nya nga or-e laer siqler nga, siqnya ler nga. Siqnya ler mirnae aqyawf garma cancaev ngae maqaer, tiqjeq paqpaq loflar ngae aer maqaer, mawrnya-eu deuq-aq maqmawr nya-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-a. Iqnan arlawq, myavbaef aernar, maqawq ya aqyuif nyir deuq. Iqnan, heugar darkawq hmq-anr ghoe-awr nae laer diqdiq-aer, aqyawfmaf-euq daefzir arlawq maqmawr lar lawr khawf ni ghaq maqbaq ni, aqyawfmaf-euq aqdar tov hmq-anr ghaq ghoe-aer can deuq khawf jawr mae. Aerkhawf ni heulof can nya larni gharduq aqyawfmaf yajanr jan nga aqyuif nyir deuq. Yacan jan-awr nae, yajanr jan nga. Darkawq heu aqgeu paw diq nar aqjeq jav nar diq-aer sawr nar aqjeq-anr diq tuv nar aqjeq nya laer, aqyawfmaf khawf ni, aqyawfmaf khawf ni darkawq heu kawq naeq-aer gawf ler nyani gharduq yajanr jan nga. Hawr nae, myavnuiv maqmawr nya-eu zaq khawf ni, myavnuiv maqmawr nya-eu aqduimaf, myavnuiv maqmawr nya-eu jawrduq jawryar-anr laer khawf pantaq-eu jav nga lawr. Heugar khawf bijawr ir-awr nae yajanr jan, yamr jan nga. Myavnuiv maqmawr nya mirnae heu-aq, larghov pyeuf-a de, heu-aq yufduq pyeuf-a de, heu-aq hawqjaq duq pyeuf-a de laer, aqyawfmaf lawr noeqtaq nyani gharduq mawrnya-eu deuq-aq, maqmawr nya-eu tsawrhaq-anr ardanqbae sheuqmaeq naeq-awr nae yamaeq naeq nga. Nar darkawq kawq yur-eu baqdanae aqyawfmaf-anr yawduir ma-aer cawba-eu jeq pyeuf nga. Myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq gharduq lawr. Nar, aqjeq parjav ngar siq laer aernar, myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq-anr lawr, maeqnaeq tsovnaeq-eu saqlaq saqlaqma deuq khawf ni yajawr nga. Nar aqyawfmaf darkawq heulof tiq heulof ir heulof janr laer lawr, ghawqmya jeq aqyawfmaf jir yajawr-a. Aqnyir nyir deuq-anr myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq khawf ni, yamr jawr, yashar jawr, yajanr jawr jeq ghawqmya jav nga lawr. Aqyawfmaf daefzir ชีวิตตัวเอง-aq, yawqha-euq ชีวิต yawqha, yawqha daefzir yawqha irnya ni larnya ni, aqcawq-anr taef-aer ghaq maqghoe ni irnya larnya ni laer lawr, yamr jawr yashar jawr jeq jav nga. Hawr nae myavnuiv maqmawr nya-eu deuq gharduq aqjeq parjav nga nar, sanqbof artaf lawr, aqnyir nyir deuq sanqbof parduq teu, myavnuiv maqmawr nya-eu deuq gharduq nar, haeq laer parduq teu yurdov taq haeq laer sawv haw ngae, aqyawfmaf laer lawr, jeq kanqpaeq taq lof dur gar nae marpaeq jir ma aqyawfmaf laer sawv sawv ir nar khoer gui nya nga. Aqyawfmaf-euq myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq deuq gharduq laer lawr, janrdov taq-euq sanqbof parduq laer khawf jav nga. Yawjeq marjeq, aqduimaf arbof jawr ir nar, aqkaq sanqbof jawr nar beu aqbaq caqdaq laer jawrdanq bae nga. Aqyawfmaf jir jawrdanq bae-eu khoer, sanqbof heu peur nar-eu gar toeq nar, heubof nar heulof-a de, heubof nar heulof gui-a de laer, aqyawfmaf aqlaf nae laer sawv sawv-aer yajawr nga. Nar, myavnuiv maqmawr nya-eu deuq gharduq arlawq, teu parduq teu laeqhmq dovlaf-anr nae parduq teu maeqnaeq tsovnaeq-eu ghaq jawr, aqyawfmaf jawr shawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf daefzir khawf ni lawr, aqcawq lof maqteq ni arbof artiv jawrgor nya, artiv keuvle keuv nya nga. Myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq khawf ni arlawq. Nar aqyawfmaf teu yajawr ngae, yajanr jan yamr yashar jan ngae, aqjeq nga laer nar, arbof armanr teu tiq mawr tiq mawr aqyawfmaf noeqtaq nga. Nar myavnuiv maqmawr nya-eu deuq gharduq-aq, myavnuiv maqmawr-eu taef nga laer-aq, aqjeq yawmuiq nga nar, naqbawr narhaq hawr-eu, aqyawfmaf teu naqbawr hawr-eu teu mrshar teu yawkawr nga. Naqbawr-eu yawduir ma muiq nga. Aqyawfmaf narhaq ngae yawduir ma-aer aqyawfmaf-anr cawba nga. Yawjeq marjeq, myavnuiv heu maqmawr nya mirnae, aqyawfmaf aqjeq nae noeqtaq nga nar, tersar kuirtof ciq gar nae, tersar pav garmanr jawr nae gaq heughaq aqsurghaq nae, naqbawr heu yawduir ma-aer muiq nga. Garmanr kaq gar nae-awq, tersar ciq ciq tae yagaq-awq ni, aqsurghaq nae tserpav tirpav nya. Myavnuiv maqmawr nya deuq gharduq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, heu nar, aqduimaf mirtsaq khoertav daefnaeq ngae, myavnuiv maqmawr nya ni daefle-euq, aqma uqma-anr ngae nae myavnuiv maqmawr ni daefle-euq khawf ni jawr. Nar, daefle-awr nae maqyaef maryaef-aer lavtanq lavnar maqaer, ngar nae myavnuiv baef-ir deuq khawf jawr. Hawr nae tiqdeuq lawr nar arcaer pyaq-ar nae myavnuiv baef-ir deuq khawf jawr. Ghawqmya jeq jav nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni arsaq saq-ir ngae-aq, myavnuiv heu maqmawr lar-eu mirnae, tiqdeuq lawr nar tiqjeq gardanr maqcoeq nya laer lawr. Ghawqmya pov noeq ler-awr yawqha yawqha nuinyir nyir-awr nae tiqjeq maqjanr pyeuf deuq khawf jawr nga. Aerkhawf ni tiqdeuq lawr nar aqjeq nga nar, ngar myavnuiv maqmawr nya lawr khawf ni, ngar naqbawr paf yawmuiq yawqjeq nar yawmuiq, heu myavnuiv maqmawr nya, myavnuiv maqmawr nya jawrduq aqyawfmaf hawqpar lof pantaq ghawr ir-awr nae arbof jawr-awr nae, Artiv keuv yawgor ma, yawgor gor laer ghae artiv keuv jawr keuv taq-eu deuq jawr nga. Teumirnae heu nar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae myavnuiv maqmawr nya-eu deuq. Aerkhawf ni, heu nar ghawqmya pov myavnuiv maqmawr nya mirnae awqshar saq-aer, yawdoer dzerdzaq-anr noeq nar khawf ni yawdoer dzerdzaq ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf ni yawmuiq dzerdzaq-anr noeq nar khawf ni yawmuiq dzerdzaq khawf ghawqmya jeq jav mae. Nar aerkhawf ni nymrcif yaerbof lafkhoer, Lurkaf deuvma 17 deuvyaq 33 lafkhoer aertaq-euq heu nar, heu khawf ni myavnuiv maqmawr nya nga. Aerkhawf ni, aqduimaf-eu daefzir lafkhoer myavnuiv maqmawr nya-eu uqtaf nae guiqlanq saflar paw myavbaef daef-eu teu nar doerdzaeq nga. Doerdzaeq nga iqnyir dov. Teumirnae nymrcif Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar naeq-anr ma lawr. Heu-aq, yaerbof lafkhoer, yaerbof deuvma 17 deuvyaq 35 nae 43 lafkhoer mawrlar-eu gar nae, ardanqbae dzawgeuf-eu jeq tiv arlawq, myavbaef. Tsawrhaq heughaq nar, yaerbof lafkhoer tsawrmyanr maqanr nga laer aqyawf myavbaef tiq ghaq pyeuf nga. Khoerngae yaq-anr nar aqjeq nga laer aer nar, Yeqsur arlawq, Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can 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 ngae, Yeqsur-anr ngae yaq-anr aqgeu gar lar ngaq nar, Yeqliqkor meuq-anr larluf aryamq pyeuf nga. Yeqsur Kali-anr ngae yaq-anr aqyawf zaqlanr deuq naeq-aer can can-aer, Yeqliqkor meuq-anr lar-anr-eu aryamq tsaqlar ngae aryamq yaq-anr pyeuf nga. Nar nymr Lurkaf deuvma 17 deuvyaq 35 lafkhoer, Yeqsur Yeqliqkor-euq dawqpae irkeuv ngae, myavbaef tiq ghaq garma gardzer-anr nuir-awr hawqshar shar dzaqluf-eu mae laer yaerbof lafkhoer lof aertaq. Myavbaef tiq ghaq arlawq, Yeqliqkor meuq-eu garma gardzer aernar beu, nymr garma yawhuiq laer ya garma gardzer gar lawq. Aqyawf myavnuiv maqmawr nya mirnae, tiqjeq maqmr dzaq nya mirnae hawqshar shar dzaqluf. Aermawf-eu jeq, ngaq-anr uqsaq ka naeqlaf, ngaq-anr bifnaeq laf, ngaq-anr bifnaeq laf laer yawqnan navluf garma garjawr nae hawqshar shar dzaqluf nga heu myavbaef-eu ghaq. Nar teumirnae aqyawf-anr garma gar kharcan cae-eu yawqghaq navluf myavbaef heughaq heugar jawr nae hawqshar sharluf-eu siqnya nga, siqnya nga. Nar-aq, tseurlaf ngae-aq, myavbaef laer nar aqyawfmaf hawqshar sharluf tsawrhaq nar aqyawfmaf miqcoeq ir jav nga. Aqyawfmaf hawqshar sharluf nar miqcoeq khoer jir khoerkhawf siqlar-awr nae, aqyawfmaf jawrduq heugar heugar shar nar heugar taf heugar taef-aer jawr nga. Nar aqyawf-eu daefzir arlawq, tsawrhaq heughaq daefzir myavbaef baef mirnae, hawqshar nanr nae hawqshar shar cawba naeqlaf, bifnaeq laf, aqnyir nyir dov ngaq myavnuiv maqmawr mirnae bifnaeq laf nanr nae hawqshar shar shar-aer yajawr nga. Aqcawq maqbif naeq nar maqya dzaq, bifnaeq nar ya dzaq. Nar, heu ngae yaq-anr arlawq, aqyawf hawqshar shar shar jawrluf ngae yaq-anr, Yeqliqkor meuq lafkhoer aqsur ghaq lar nga laer aernar, Yeqsur Kali jawrduq khoerjanr cankeuv laf nga. Aqyawf zaqlanr deuq nae cankeuv laf-awr nae, aqyawf aqjeq aer nga laer aernar, tsawrhaq bafmaf-aer can mirnae, myavnuiv maqmawr nya heughaq tersar gaq nga. Nar tersar gaq mirnae aqyawf tsawrhaq bafmaf, bafmaf, tsawrhaq armaf mafma lawr. Tsawrhaq armaf mafma, Yeqsur Yeqliqkor meuq Yeqsur lar jer laer nar beu tsawrhaq-awr arni uiqlar uiqlar-aer, Yeqsur-anr mawrmawf mirnae khawf ngeur, nargawr bi lavtaq mawf mirnae khawf ngeur, ghawqmya jeq khoerngae yaq-anr nar Yeqsur tsawrmyanr yawduima dov jeq nga. Tsawrmyanr yawduima dov aryamq pyeuf jeq nga. Teumirnae Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr yagaq sawq nar lawr, or, aqgar jawr khawf ni heu ngae yaq-anr lar mae jer laer nar, arlof caevdov ghae-awr nae, Yeqsur-anr yamawr ni, Yeqsur-anr yatanq ci ni, Yeqsur-anr yamawr coer ni laer arpyar daq-awr nae tsawrhaq teu yawduima uiqler uiqler-aer Yeqsur maeqnan can tae nga. Teumirnae Yeqliqkor meuq-eu gar Yeqsur can laf ngae, tsawrhaq armaf mafma-euq can laf tersar khoer myavbaef heughaq yagaq nar, aqjeq ghae aqjeq ghae aqjeq ghae laer yawf narhaq nga. Aqsur ghaq li aqjeq ghae ni laer tsawrhaq ghawqmyani tersar yawgaq mirnae aqyawf bo maqmawr nya mirnae narhaq nga lawq. Narhaq nar, aqjeq aerkhof naeq nga, deuvyaq 37 lafkhoer, aqyawfmaf aqyawf-anr Naqsaqlaer tsawrhaq Yeqsur cancaev luf-eu nga laer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq arlawq, myavbaef heughaq ardzaeq narhaq-eu mirnae, aqjeq aernaeq nga nar, Naqsaqlaer tsawrhaq Yeqsur cancaev luf nga. Tsawrhaq armaf mafma khoer myavbaef heughaq-anr aerkhof naeq-eu, Yeqsur cancaev luf nga laer aernaeq-euq, Yeqsur cancaev luf nga laer aernaeq ngae tiqjawr, myavbaef heughaq aqjeq nga laer aqjeq aernaeq ler nga laer aernar, Yeqsur mae laer aqyawf yagaq-euq. Tiqpov taef-aer aqyawf sarsar nuirluf-eu, Naqsaqlaer tsawrhaq Yeqsur Kali cancaev nga laer, Yeqsur laer aer-eu tsawrmyanr-aer aqyawf tafler yagaq. Yagaq nar aqyawf aqjeq noeqler nga nar heu-aq gaqnae noeq-aer mawf geuf ma aqyuif aqnyir dawq de. Yeqsur-eu tsawrmyanr aqyawf Yeqsur laer yagaq nar, dzeurlaf ngae khawfni aqyawf jir Yeqsur aqjeq janrnya-eu, aqjeq mrnya-eu, Yeqsur zanqler paq ghae aqjox mr yaf garkawv aqyawf yagaq-eu paq, Yeqsur laer aer-eu aqyawf tsawrmyanr hmq yagaq ngae tiqjawr, aqyawf nuima caertanq tanqlar-awr nae, Yeqsur, Yeqsur laf, hawr Yeqsur laf laer arlawq, aqyawf yawduir maqaer, Yeqsur heughaq-anr mawrmawf. Teumirnae aqyawf aqjeq janr nga laer nar danqbae nae myavbaef heughaq arlawq. Danqbae nae aqyawf aqjeq janr nga nar dzawgeuf nyiq arlawq, gurdanq bae-euq mae. Aqyawf gurdanq bae mae nyir dov. Dzeurlaf ngae-aq aqyawf garma garjir nuir hawqshar shar aqjox yagur nga nar, ngaq-anr cawba naeqlaf, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer yagur nga. Nymrpov jawr-aq, aqyawf Yeqsur mae laer yagaq shawq nar, aqyawf nae gurdanq bae-euq tersar heu aqjeq nga nar, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer aqyawf tersar gur-aer, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf. Myavbaef nga, gur-eu tersar par-ir shawq. Dzeurlaf ngae aqyawf aqjeq yagur nga nar, ngaq-anr cawba naeqlaf, ghawqshaq gaq naeqlaf laer aqyawf tsawrhaqzaq-anr yashar-euq lawr. Aerkhawfni nymrpov-aq, aqyawf aqjeq gurdanq bae nga laer nar-aq, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer aqyawf gur-eu. Heugar aqyuif aqnyir dov, myavbaef heughaq arlawq, aqyawf aqjox Daqbir-euq zaqyo Yeqsur, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur nar aqyawf Yeqsur garkawv tsaqtsaq ni aqyawf gaq anr taq ma. Nar noeq khawf noeqtaq paq yawf tiqnan keuv nar Yeqsur nae ngar mawr dzoer ma laer lawr. Yeqsur nae ngar jaev tanqpuq ma. Yeqsur nae ngar mawr dzoer ngae-aq heulof lof ghae ma laer aqyawf dzeurlaf ngae nae aqyawf nuima lafkhoer jav-eu teumirnae aqyawf danqbae ni Yeqsur mae laer yagaq nar aqyawf gurdanq bae laf-a. Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or laer ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer aqyawf gur-eu. Iqnan arlawq myavbaef ghaq daefzir-anr nae, iqnan nawr ngaq daefzir dzawgeuf kar-eu. Dzeurlaf ngae aqdui ghaq daefzir, dzeurlaf ngae nawr myavbaef heughaq lof-aer myavbaef baef baef-aer jawrluf nae aermawf-eu jeq guiqlanq saflar paw, nawr Yeqsur naeq-aer maqmawr dzoer-iq nar khawfni, Yeqsur naeq-aer mawr dzoer-eu nawr nuima javluf ma laq? Dzeurlaf ngae nawq daefzir aqjox-aer daef yaf lof khawfni, iqnan Yeqsur Kali-anr nawr tanqpuq dzeur ma laq? Iqnan tsawrhaq heughaq Yeqsur lar mae te laer yagaq ngae Yeqsur nae ya tanqpuq ngae tiqjawr myavbaef heughaq lawr. Aqyawf Yeqsur maqmawr haw khawfni, Yeqsur mae laer aqyawf tersar hmq yagaq ngae, aqyawf nuijan hmq arnavni zif nga nar, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer dzeurlaf ngae, nawr guiqlanq saflar paw myavbaef baef-awr yaerdawq narhaq khawf uqduq tanqnymr nan-anr nae le khawf, nawq-eu daefzir tiqjawr-iq maqpar lar, nawq-eu daefzir aqyawf tiq lof taef jav nar, sharnoeq-awq-aer lawq. Nawr Yeqsur naeq-aer tanqpuq dzeur ma. Maqtanqpuq-eu siqnar khawfni, nymrcif hawnmr aqyuif aqnyir deuq arlawq, Yeqsur nae tanqpuq-awq laer ghaq bimawf mya. Hawr nae yawqha tanqpuq dzeur nar khawfni, nymrcif haw heu yawqha cawq-anr khawfni shar cav naeq-awq arlawq. Yawqha cawq khawfni Yeqsur nae maqtanqpuq deuq jawr nar, nawq nae shar cav naeq-eu baqdanae, aqyawfmaf yagaq baqdanae Yeqsur nae ya tanqpuq ni Yeqsur gar mr naeq taef-a laer jan ma lawq. Iqnan myavbaef heughaq arlawq aqyawf Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf laer aqyawf kur ngae, aqjeq pyeuflar nga laer nar, garjer paw jawr deuq arlawr, aqjeq-aer gursaev-iq aqyawf bi daeq maeq lawq. Dawrya 39 lafkhoer, maeqhu paw canluf-eu deuq aqyawf-anr ciqcurni jawr laer dawq daenaeq-euq mae. Aqyawf nar myavnuiv maqmawr nya mirnae lawr, Yeqsur cancan-aer maqlar keuv-euq siq khoer lawr, aqyawf danqbae nae gur nga. Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf. Aqyawf gur tersar yawkhav mirnae khawfni ngeur paq nar, aqcawq maeqshi paw canluf deuq arlawr, aqjeq cawq jawr aqjeq gursaev, or, tersar khawf khaq laer nya, aqjeq gursaev deuq, nawq nae gur tersar Yeqsur-awq maqgaq, aqjeq cawq, nawq nar myavbaef deuq laer lawr, dawqpae jawr jawr-aq deuq dae aqyawf-anr daeq naeq. Aerkhawfni aqyawf lawr, aqyawf-anr ngaeq-aer daeq nar ngaeq-aer daeq-eu tersar khoerdeuq navmaqtser aqyawf par gur khav nae aqjeq kur-a nar, Daqbir-euq zaqyo, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer aqyawf-anr daeqlar-eu tsawrhaq khoerdeuq tersar navmaqtser aqyawf nuima lafkhoer nae ghaqsar deur nae par guir khavlef nga nar, myavbaef nga lawr. Daqbir-euq zaqnymr Yeqsur-euq ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer, aqyawf-anr daeqlar-eu deuq tersar navmaqtser aqyawf par guir khavlef. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer lawr, aqyuif deuq, nawr Yeqsur Kali-anr tanqpuq ma laer nar, nawr daefzir lavcoeq lar jeq khawf ghawqmya jeq yapuq yamawr haw paq. Lavcoeq lar jeq laer aernar-awr, nawr Yeqsur Kali nae yamawr joer mae nar, nawr daefzir lavcoeq lar jeq yawqjawr navluf Yeqsur nae maqbi tanqpuq mawfni lavcoeq lar-eu ghaq nar, naef saqdaq hawr nae yawqhar yawqha dawqpae daq hawr nae yawqha banq gha noeq-eu, yawqha aqgeu jeq-anr banq gha noeq-eu herjeq nae lavshuq saqlar-eu, Yeqsur Kali-anr tanqpuq mae de laer ngaeq-aer paelar nar ngaeq-aer, Yeqsur-anr ngar hageuf ma laer, Yeqsur-anr ngar noeqcaev nae hageuf ma nar, gardzaq garkawv yamawr khaeq-aer khav jeq yadaq ghawqmya jeq, aqcawq nae ngaeq doer aer doer gar yadaq jeq ghawqmya jeq yapuq yamawr taef-a. Aerkhawf ni, iqnan myavbaef heu-aq, aqyawf-anr aqjox daeqlar lof khawf ni, aqyawf-anr aqjox gurlar lof khawf ni, aqyawf aqjeq janr-eu nar-eu, aqyawf aqjox daeqlar-awq ni, aqyawf ngaq baqbaq nae narhaq paw maqof khof-ir ni, narhaq paw maqciq pyawr khof ni, aqyawf aqjeq janr ngaq nae nar, aqyawf khoernav maqtser, aqyawf-anr daeqlar deuq-eu tersar navmaqtser, nuima lafkhoer nae aqyawf ghaqsar deur nae Daqbir-eu zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr aqyawf teunav maqtser gurkhav-eu ngae tiqjawr, aqjeq pyeuflar nga laer aernar, Yeqsur canluf-aer taf laer naq-ir. Yeqsur canluf-aer taf laer naq-ir-awr nae, aqjeq aernaeq nga nar, ngar jawrgar kurlaf. Nymr pov jawr-aq, aqyawf nae gur-eu tersar Yeqsur-anr gaqler mae. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq nae gur-eu tersar Yeqsur gaq-ir mae. Nawr ghaqbaq baq ngae maqaer, gardzaq garkawv jav ngae maqaer, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer sar ngae, nawq-eu tersar Yeqsur gaq mae. Yeqsur-anr gaqni nawq-eu nuima lafkhoer nae nawr gurdov laf, nawr sharnoeq ma laf. Ghawqmya pov arlawq, aqdui-aq gardzaq garkawv javlar ngae, shaq-eu yawjeq yatanq puq ngae, aqjeq noeqlar nga nar, ngaq-anr aqsur ghaq cawba nya paq nga heu, pyurshuir pawnae maqaer, ghaq bif pawnae maqaer, ngaq-anr aqsur ghaq cawba nya paq nga heu, shaq-eu yawjeq gardzaq garkawv javlar ngae, aqduimaf ardanqbae noeqler-aq, yawqha naeq-aer ghoer dawqpae jawr-eu tsawrhaq yar maeqnaeq tiqpav noeqkeuv mae arlawq, yawqha nar ngar khawfni ngeur ma. Aerkhawfni iqnan nae taf nar aqduimaf noeqpov noeqpar gar-eu arlawq, gardzaq garkawv shaq-eu yawjeq, aqjeq keuvle teurle khawfni aqdui ha ghaq baq baq ni maqcoq jaev ni Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer yagur nya ma. Nuima lafkhoer nae aqyuif nyir deuq yagur nya ma. Yeqsur garma can khoer naqler ngae keuvni aermawf-eu jav. Yeqsur nawq nae ngaq nae nawq-eu ngaq nae gur tersar heu, Yeqsur gaq-awr nae aerkhof lar ngae keuvni, nawq-eu ngaq nae gur tersar Yeqsur yagaq. Nar Yeqsur arlawq, yabaef-eu ghaq nae gur tersar aqyawf gaqler mirnae naqler-awr, kurlaf laer aernae aqyawf jawrmir bisheuq la. Nar yabaef heu ghaq-anr aqyawf dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq deuq, nawq kur mya, Yeqsur nawq kur mya, kurlaf. Sheuq-eu nae le nga. Yabaef heu ghaq arlawq, Yeqsur jawrgar sheuq-eu nae le. Nar, Yeqsur aqyawf-anr yamawr ngae aqjeq aernaeq nga nar, ngaq nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawf nya. Yawgeuf smr jeq tiqjeq lawr. Nar, ngaq nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawf nya. Yeqsur arlawq, myavbaef heughaq-anr narhaq naeq-euq mae. Ngaq nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawf nya. Myavbaef heughaq arlawq, Yeqsur jawrgar lekeuv ngae, aqyawf nae noeqtmq taq-euq, aqyawf nae noeqtaq-euq, aqyawf nae Yeqsur-anr yamawr ngae ngar heulof lof-aer ma, iqnan aqyawf daefzir keuvle-eu. Aqyawf Yeqsur nae-aer yatanq pu-awr, Yeqsur nae-aer yamawr jir-awr, ngaq nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawf nya. Aqyuif nyir deuq, iqnan narhaq-eu dawq heudawq arlawq, nymrcif nawq-anr ngaq-anr Yeqsur, ngaq nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawf nya laer narhaq lar nar, nawq ngaq aqjeq aerkhof. Iqnan arlawq, nymrcif Yeqsur myavbaef heu aqseuq aqyawf jawrmir sheuqkeuv laf ngae, Yeqsur nae narhaq-eu dawq pyeuf mae. Myavbaef-awq, ngaq nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq mawf nya. Myavbaef heu aqjeq aerkhof naeq, Sanqpaq-or, ngaq-anr bimawr nya lar naeqlaf. Ngar-anr bimawr nya. Myavbaef-anr ghaq aernaeq, Sanqpaq-or, ngaq-anr bimawr nya lar nya. Aqyawf myavnuiv baef irtaq-eu nae jawr-eu iqnan, aqyawf arnan pyeuf. Aqyawf Yeqsur nae yamawr jawr-eu, Yeqsur nae, ngar nae nawq-anr aqjeq bijanr naeq khawf nya. Aqyawf aernaeq, Sanqpaq-or, ngaq-anr bimawr nya lar nya. Yeqsur aqyawf myavnuiv-anr taeqciv naeq nae aqjeq aernaeq nga aer-awr, Yeqsur aqlaf cawqja nae aqjeq aernaeq nga. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Nawr mawrnya lar-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Yeqsur nae aernaeq-eu, Nawr mawrnya lar-awq. Nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq. Aqyawf-euq nuijan khoer hmq baqdanae, Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, Mawrnya lar-awq. Nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr bi taqler. Aqyawf jan mae, myavbaef heughaq nuijan arnavni anr nga laer aer nar, Yeqsur nae yamawr joer ngae, yatanq puq ngae, ngaq-euq myavnuiv mawrlar ma laer aqyawf khoernavni jan-eu ma. Heu nar ngaq nae dzawgeuf-eu jeq aermawf jeq pyeuf ma. Aqyawf myavbaef aqyawf daefzir arnavni shaq nga. Myavnuiv maqmawr ni tiqjeq maqmr dzaq nya, tiqjeq arpoeq maqbaw lof-aer arni, aqyawf hawqsar sar sar, garma garjir nan dovle nae hawqsar sar sar, aqcawq nae maqbif naeq nar maqya dzaq, bif naeq nar ya dzaq. Aqcawq nae hawtoeq gar, ngaeq doer gar, oe doer gar yadaq. Iqnan aqyawf daefzir Yeqsur naeq-aer yamawr joer ngae, nawq-eu jan jeq nawq-anr bi taqler mae. Yeqsur nae aernaeq. Iqnan aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur nawq-anr dawq-eu dawq narhaq ngae, ngar nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer narhaq ngae, nawr aqjeq aerkhawf nmr. Nawr Yeqsur naeq-aer tanqpuq janr maqlaq? Nawq-eu myavnuiv mawrlar dzeur maqlaq? Aermawf ya, nawq-eu guiqlanq saflar paw myavnuiv mawrlar dzeur maqlaq? Heugar uqshoe aerlawq, aqbawr lawqgeu garkawv arciv nyaef-anr ma. Aqyawf nae sarkir kaq-eu ghaq yawduima ya nya. Dzeur laf ngae aqyawf daefzir, aqyawf maqmuiq-eu jeq, aqjeq-eu aqjox daef ya-eu khawfni, iqnan aqyawf Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr nae, aqyawf Yeqsur iqbax sharpyaeq-awr aqyawf noeqpov noeqpanr nae Yeqsur hageuf ngae, laqkhaq caer nya jeq. Iqnan aqyawf ngoer-eu myavbir deuq ghaq noeqshaq mir ngoer, laqkhaq caer mirnae ngoer jeq aqjeq Yeqsur-anr ya mirnae. Iqnan aqyuif nyir deuq-or, nymrcif hawnmq-eu yawqghaq navluf arlawq, nawr Yeqsur-anr ya tanqpuq ma. Yeqsur naeq-aer tanqpuq dzeur ma. Yeqsur-anr ya dzeur ma. Iqnan arlawq, nymrcif myavbaef heughaq, aqyawf Yeqsur nae aqlaf bafdav-awr, nawr mawrnya lar-or, nawq-eu jan jeq nawq-anr bi taqler-eu mae. Aqyawf myavnuiv mawrnya lar. Aqyawf myavpyawq hawsher, arnavni laqkhaq caer. Hawr nae aqyawf myavnuiv mawrnya lar ngae-aq, aqyawf nae mawr danqbae ghaq aqsur ghaq nga. Yeqsur mae. Yeqsur mae, Yeqsur mae. Iqnan myavnuiv aqyawf daefzir myavnuiv maqmawr nyani, armyav khof naeqlaf lof khawfni iqnan aqyawf daefzir, aqyawf myavnuiv mawrnya lar ngae-aq, mawr danqbae ghaq Yeqsur Kali mae. Hawsher aqyawf arnavni laqkhaq caer, aqyawf Yeqsur byancof-anr nae ngoer-eu mae. Iqnan, nymrcif hawnmq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr gar bimawf mya. Nawq-eu guiqlanq saflar paw myavnuiv nawr mawrlar dzeur ma. Aermawf jeq-aq, nawr Yeqsur nae tanqpuq-awr Yeqsur Kali hageuf dzeur ma. Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar khawfni, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-or laer kurcawq mawf nya. Hageuf dzeur-eu deuq khawfni, gardzaq garkawv shaqyanq jeq baqdanae, nawr Yeqsur nae garmanr kaq-ir-anr taqler la. Yeqsur nae garmanr kaq-ir taq nar, or khof lar-awq. Nawq gardzaq garkawv lafkhoer nae Yeqsur nawq-anr narhaq-awq. Ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawfnya bu-eu, ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawfnya bu-eu. Iqnan myavbaef-aq mawr danqbae Yeqsur Kali mae. Iqnan nawr ngaq daefzir nawr guiqlanq saflar paw myavnuiv paw lar ngae nawq mawr danqbae aqsur ghaq le. Iqnan nymrcif arlawq ngaq-anr, Yeqsur ngaq-anr, nawq-anr aqjeq bi janrnaeq, nawq-anr Ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janr nae mawfnya bur laer ngaq-anr narhaq lar ngae tiqjawr, Yeqsur-or, ngaq-anr nawq-anr jawrgar nae oe-euq yasiq tsawrganr heunav maqtser nga. Iqnan arlawq, ngaq-anr aq laer noeq ya. Sawrlaqmoq aqyawf shar ngae, aqyawf yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer shar-euq. Iqnan Sawrlaqmoq daefzir-anr ngaq-anr ghaq javlar nya arlawq. Ngar Yeqsur jawrmir-anr bi shar nar, ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janr naeq mawfnya bur-eu, ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janr naeq mawfnya bur ni-eu laer nar, ngar Sawrlaqmoq lof-aer sar ma laer noeq ma lawq. Nymrcif dawq dawq ngaq narhaq lar nawq, Yeqsur-or, ngar yasiq tsawrganr bifnaeq laf. Yasiq tsawrganr nar, yawmuiq yawdawr myav jeq tserpav bibanq nya, yasiq tsawrganr anr lafkhoer dzoeqdzaq mr nya, yasiq tsawrganr anr lafkhoer ngaeq nya tmr nya, yasiq tsawrganr anr lafkhoer myav jeq mr nya. Teumirnae, nymrcif ngaq-anr dawq teu dawq Yeqsur nar ngar teulof aerkhof ma. Iqnan aqyuif nyir nymrcif aqyuif nyir deuq lawr, ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janr naeq mawfnya laer Yeqsur narhaq lar ngae, jawrsar maqdov deuq jawr nar khawfni, ngaq-anr jawrsar dovlar mawf mir-a Yeqsur laer khawf aernaeq nya taef-a. Hawr nae, nawr gardzaq garkawv jav-awr nae, ghaqbaq baq lof nar khawfni ngaq-anr ghaqbaq baq-eu gar nae ghaq bi khavlar naeq Yeqsur laer. Hawr nae nawr pyurshuir pov nae tafler-awr nae, shaqyanq jeq jav nar Yeqsur ngaq-anr pyurshuir-eu gar nae heujeq heujeq lof mirnae ngaq-anr cawba naeqlaf laer khawf shar-awq. Iqnan, myavbaef heughaq aqyawf myavnuiv mawrlar-awr nae yamawr baebae ghaq Yeqsur Kali. Iqnan nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar, nawq ngaq-anr maeqshi Yeqsur Kali yawf aqbur. Yurjeq Yeqsur ghaq maeqshi yawf-awr nae, ngaq nae nawq-anr jeq bi janr naeq mawfnya laer aer-eu nar, yasiq tsawrganr lof mir-a Yeqsur. Ngar jan ma lawq, Yeqsur ngaq yasiq tsawrganr bifnaeq. Ngar jan, ngar jan mirnae Yeqsur awqshoe myavbaef ghaq aernaeq lawr, nawr jan jeq nawq-anr taqler taef-a lawr, nawr jan lof-aer ya mae. Iqnan ngar yasiq tsawrganr bif Yeqsur laer aer lawr, ngar jan mirnae Yeqsur ngaq bifnaeq laf mae jan ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ngar cif laqkhaq heu nar lawr, myavbaef heughaq, myavbaef heughaq daefzir nae ngaq-anr ghaq yalar jeq pyeuf mirnae, ngar noeqshaq ni ngoer maqngeur-eu lawq, ngaq jir laqkhaq caer mirnae ngoer jeq pyeuf ma lawq, ngaq daefzir ngar Yeqsur nae tanqbof janr iqnan tiqkeuv lar keuv-awr, iqnan aqyawf gar yamawr-awr ngaq daefzir-eu lawq, Miqyaer tserdov-awr Yeqsur Kali-euq baqdanae iqnan ngaq-anr yawpoeq naeqlaf-awr, iqnan artiv tiv-eu bi larkeuv-eu ha, nymrcif aqyuif aqnyir deuq nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawr dawqpae taq-awr nae yadzaq sawr-eu heu khawfni, Miqyaer nae ngaq-anr cawba naeqlaf-awr nae, Miqyaer nae ngaq-anr artiv heu tiv bi larkeuv-eu jeq mae lawq. Teumirnae ngar nuima huiq khar maqya. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, aqyuif aqnyir deuq nymrcif arlawq. Ngar Yeqsur Kali nae, ngar Yeqsur nae yatanq pov nae iqnan-eu tiqkeuv larkeuv mirnae, Miqyaer guiqlanq huiqnya laer yaerbi dovle nya arlawq, Miqyaer guiqlanq noeqkeuv nar. Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq khawf ghaq bif mawf mya de, Yeqsur Kali maqhageuf nar khawfni Yeqsur Kali hageuf lar-awr nae, hageuf dzeur deuq khawfni gardzaq garkawv jav nar, Yeqsur Kali-anr lafkhoer jan-awr nae shar-awq laer ghaq bif mawf mya lawq. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali nawq ngaq nae shar-eu gar janrnaeq laf mae lawq. Iqnan myavbaef heughaq lawq, nymrcif myavbaef heughaq Yeqsur aqyawf daefzir myavbaef baef-aer nae yamawr-euq mirnae, aqyawf arnavni laqkhaq caer aqyawf Yeqsur-anr byarcuf nae ngoer-euq khoer lawq, aqyawf noeqshaq mir maqngeur, laqkhaq caer-euq mirnae ngoer jeq pyeuf mae lawq, aqyawf daefzir. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or lawq, nymrcif yarhawr-eu yawqghaq navluf khawf, Yeqsur naeq-aer yatanq puq ngae, aqjox pyeuf yaf laer yawqha siqnya taef-a lawq. Teumirnae Yeqsur nae tanqpuq dzeur-eu deuq nar khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq lawq. Laqkhaq caer ma arlawq. Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq nar-awq ni hageuf lar-euq laer kurcawq-awr, Miqyaer-euq yawfjir lafkhoer urlar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae myavbaef heughaq arlawq, aqyawf-euq daefzir-anr laqkhaq caer-awr, aqyawf garjir gartaw tsawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf laqkhaq caer mae. Ngaq myavnuiv mawrnya lar gar hawsher, nymr haeq saer ngar-awq mawrnya lar, nawmaf khawf ngar mawrnya lar gar hawsher laer, aqyawf-euq daefzir arlawq, laqkhaq caer-eu mirnae, ghovshae, aqyawf-anr daeq-eu deuq, aqyawf-anr ngaeqdoer-eu deuq, aqyawf-anr aerdoer-eu deuq, yur pov-aq, aqyawf naeq-aer laqkhaq caw caer gar, yawqghaq navluf arlawq, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf laqkhaq caw caer gar yamawr-eu mae arlawq. Teumirnae myavbaef heughaq arlawq, aqyawf-euq daefzir aqyawf laqkhaq caer duidui lar-awr nae, aqyawf-euq daefzir dzeurlaf ngae lof-aer aqyawf hawqshar shar shar noeq parya saq mae. Arsaq saqler ngae aqyawf-euq daefzir, aqyawf Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ghae-awr nae, aqyawf-euq daefzir yawmuiq par arsaq saq mae. Iqnan nawmaf daefzir lafkhoer Yeqsur nae-aer yatanq puq haq yawf ngae maqngar, aqyuif aqnyir deuq, maqshir tiqshir ni-eu maqkhawf ni Yeqsur nae-aer yawdaef yadaef mae. Teumirnae guiqlanq saflar paw myavbaef baef nmr-eu tsawrhaq jawr nar khawf ni aermawf jeq Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar khawf ni hageuf lar-eu laer kurcawq ma arlawq. Yurcif dawq-eu dawq dar-eu myavpov ngae ma arlawq. Yeqsur Kali-anr, Yeqsur nae-aer maqtanq puq-eu deuq jawr nar khawf ni tanqpanq-anr hageuf lar-eu laer kurcawq ma arlawq. Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir deuq, garkawv heu smq kawv-awr nae arlawq, myavnuiv mawrnya lar-eu tsawrhaq ghaq daefzir-awr nae arsaq saq-ir-eu, arsaq saq-ir ma arlawq. Ngar nae nar dzawgeuf-eu jeq arlawq, dzawgeuf-eu jeq smr jeq arlawq, aqduimaf uqshoe myavbaef heughaq garkawv nae tafler-awr nae dzawgeuf ardawqbae nar aqyawf daefzir myavbaef pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq nar aqyawf Yeqsur Kali canlaf gar Yeqsur Kali nga laer yagaq ngae tiqjawr aqyawf aqjeq ghae nga nar aqyawf gur-eu mae. Yeqsur-or, Daqbir-euq zaqyo Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aqyawf gur-eu mae. Arsaq saq-ir ngae-aq Yeqsur nae aqyawf ya coer-ler ngae tiqjawr, ngaq nae nawq-anr aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer aer ngae tiqjawr arlawq, myavbaef heughaq aqyawf myavnuiv mawrnya lar mawf mir-a laer aernaeq ngae, Yeqsur aqyawf-anr aqlaf dav-awr mawrnya lar-awq, nawr jan jeq nawq-anr bi taqler mae aernaeq. Iqnan aqyuif aqnyir deuq, nawr ngaq-anr daefzir arlawq, Yeqsur Kali-anr janlar-awq laer kurcawq ma de. Hageuf dzeur-eu deuq nar khawf ni, gardzaq garkawv Yeqsur Kali hageuf dzeur nar gardzaq garkawv maqjav nae aermawf maqngeur-eu aqyuif aqnyir deuq de. Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar khawf ni, gardzaq garkawv jav mae, sanqyaq jeq ya tanqpuq mae. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nar sanqyaq jeq gardzaq garkawv aqjox jav lawr khawf ni, gardzaq garkawv lafkhoer nae Yeqsur Kali nawq ngaq nae jawr nae heugar nae ghofdov nar buq-ir ni zanqler paq ghae jeq Yeqsur Kali nawq ngaq daefzir-anr janrnaeq laf mae laer gar bimawf nya lawq. Ngaq daefzir khawf ni arlawq, gardzaq garkawv sanqyaq jeq ghawqmya jeq ya tanqpuq ma. Aerkhawf ni arlawq, sanqyaq gar nae Yeqsur ngaq daefzir ghofdov naeqlaf-awr yawshawr saflar ngaq cawba naeqlaf-eu mirnae iqnan heu tiv keuvni yawfnya lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ler mae ur paw-awq ni ngaq daefzir arlawq, ngaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer aqjeq mr aqjeq janr laer aernar-awq mr ma arlawq. Ngar Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawshawr saflar ngaq har sheuqkhae lof-aer ngar mrcaw-awr cantae ma laer ngaq daefzir Miqyaer laf lafkhoer nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif arlawq, nymrcif-eu gar hawnmr aqyuif aqnyir yawqha navluf Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar, ngar guiqlanq yawnymr nymr laer shar ma arlawq, ngaq maeqnan sharcaw naeqlaf de arlawq. Yeqsur Kali-anr hageuf ni gharduq lawr, yawnymr nymr laer shar ngae, nymrcif hawnmr-eu Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq de, maqhageuf deuq jawr nar ngaq maeqnan sharcaw-awr hageuf dzeur deuq nar khawf ni, Yeqsur Kali lafkhoer gardzaq garkawv javlar ngae, nymr gardzaq garkawv javluf nar khawf ni, Yeqsur-eu ngar ngar heugar nae cawba naeqlaf laer khawf sharnya mae lawq. Nymr ngar nar, Yeqsur Kali-anr hageuf gharduq guiqlanq yawnymr nymr laer shar ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngar-aq iqbaxzaq pyeuf-eu mir-a. Aerkhawf ni nawr ngar gaq-awr nae ngaq iqbax gharduq lafyaf khoertav kar shir-awr, smq nan smq mirnav ghofdaef lar-awr nae, iqnan keuvni daefluf-anr Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq nuima larghov pan-anr nae nawq-anr hageuf ma. Nawr ngaq-euq sanqpaq pyeuf-awr, ngaq-euq nuima lafkhoer jawrle-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngar nawq-anr hageuf ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-anr lawq, ghawqshaq ngaq nae guiqlanq shar-eu gar shar caw deuq jawr nar khawf ni, iqnan nawq-eu daefzir Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq mirnae, nawq-eu daefzir gardzaq garkawv aqjeq javlar lof khawf ni, Yeqsur aernaeq nya mae, jawrnaeq nya mae arlawq. Hawr nae guiqlanq maqshar nya nya laer aerluf khawf ni, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf nae dawq heudawq aqsur-aq khawf ngaeq nya taef-a arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawq, nymrcif aryamq yawnymr nymr-aer lafkhoer arlawq, garkawv heu smq kawv-anr nae nyani mawrnya lar-eu tsawrhaq ghaq daefzir-anr nae, nymrcif yakhawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf ni, tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr nae ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae arlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma te, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Arlawq aqyuif aqnyir-awr, yawdui mar muiqnya saqlaq maqniq ni nae ghaq bifnaeq laf-eu aqduimaf nae lawr. Teumirnae ngaq nar ghaq zaqlar-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv jav nya arlawq. Lurkaf deuvma 18 deuvyaq 42 lafkhoer heulof taq nga aqyuif aqnyir-awr. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Nawr mawrnya lar-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae. Nawq nae jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae. Dawq teudawq aqyuif aqnyir-awr, Yeqsur iqnan nawq ngaq-eu daefzir lafkhoer ngaeqluf mae arlawq. Nawr tiqjeqpaq narluf le laq? Aqkuir nar-eu maqngeur nar, shaqyoeq saqlaq nar-eu, uqduq nar-eu, shaqjir bawdzer nar-eu teugar teu dawqtawvluf, nawr Yeqsur Kali aerdawq-anr narhaq-awq arlawq. Nawq-euq jan-eu jeq teu nawr zif ngae tiqjawr, nawq-euq nar-eu jeq teu aqyawf lavsav taqnaeq laf mae arlawq. Teugar saqlaq maqniq ni nae ghaq bifnaeq laf lof-aer, aqli teughaq baenae Yeqsur Kali nawq nae jan-eu lof-aer nawr mawrnya lar taef-a laer aer lof-aer, marmar dir mawrnya lar mae arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir bae khawf ni bi keuvle mawf mya arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali jan kar-euq arlawq. Teumirnae saqlaq maqniq ni khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Yawr-aer ghaq zalar mya lawr aqduimaf dzeurlaf ngae, myavbaef lof-aer daef yaf mya arlawq. Myavnuiv maqmawr lar-eu arjeq darkawq baf nae cancan laer diqdir can lov lawr. Aerkhawf ni Aqda Yeqsur Kali-anr taqpuq ngae tiqjawr, myavnuiv piqtaeq taq-awr khoer myavnuiv danlar-awr nae tiqnan aqduimaf Yeqsur Kali nae mqtav mirkhanq mae nae laqkhaq tiq caer jawrler ma arlawq. Teumirnae noeqtmq ma de arlawq. Tiqkawv lof jawrler kar-euq arlawq. Teumirnae saqlaq maqniq ni baenae aryamq arcuiv bifnaeq mawf nya arlawq. Saqlaq maqniq ni-awr, khoerjeq guiqlanq sharcaw-eu aqdui paeq-eu Kalizaq deuq lawr, nyiq kawv aerlaf ngaq de arlawq. Ardanq bae kawv nar hoqkaq Kalizaq armur baenae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof shar nga arlawq. Khoerjeq โควิด nargawr ghawqmyani jav nga laer heulof-aer nga saqlaq ma de. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, ardov artawq laer kur jeq nga arlawq. Jawrshar maqdov nya laer heulof-aer nga arlawq. Jawrshar dovlar nyani guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof-aer nga de arlawq. Tov nar saqlaq maqniq ni bae aryamq bifnaeq ma de. Aqduimaf nymrcif hawnoeq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawf ni arlawq tiqkawv lof guiqlanq sharcaw kar-eu arlawq. Covid heu nar, hoqkaq-anr taef maqngeur-awq, yawqghaq navluf javluf nga siq arlawq. Teumirnae ardov gharduq maeq-aer, hoqkaq Kalizaq armur gharduq maeq-aer, aqduimaf tiqkawv lof guiqlanq sharcaw ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma Miqyaer-or, nymrcif lairsaq gar hawnoeq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf maeq-aer, nymrcif guiqlanq bi sharcaw laer aerlaf-euq hoqkaq Kalizaq armur khawf noeqkeuv mya. Aqyawfmaf pu Covid javluf mirnae, aqyawfmaf noeqshaq khanqlanr-eu jeq irlar khawf ni maqawq ni yatanq pu jeq heu dawqtawvluf Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Iqnan aqyawfmaf Covid jav aryamq yajawr-eu lof khawf ni Miqyaer-or, heu lafkhoer nae nawr zanqler paq gar mr mae nae jan ma. Iqnan Covid nargawr ya narluf luf khawf ni Miqyaer-or, taqler ni nawr janrnaeq-awr, maqpyeuf lar-eu deuq khawf ni nawq baqhuiq aqlaf cawqjar nae uvkaq-eu lof sanq-aer naeq-a siq. Miqyaer-or, iqnan hoqkaq taef maqngeur, yawqgar navluf Covid heu javluf-a siq. Aerkhawf ni Miqyaer-or, Covid heu navmaqtser huiqdzaeq-eu miqshaer-eu nawr mae. Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae Miqyaer-or, nawq-anr tanqsar ma de. Iqnan Covid heu baqdanae noeqshaq khanqlanr jeq guv-eu jeq nae bi ghaqler jeq maqngeur. Miqyaer-or, Yeqsur-aq yawqjeq navluf ghaqler-eu mirnae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shar ma. Iqnan Covid heu Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr nae iqnan hoqkaq Kalizaq armur maqaer, yawqgar navluf jav Covid heugar nae Miqyaer-or, nawr bibuq ir ni nawr janrnaeq laf siq laer nawq-eu nawq-anr shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-anr hawr nae ardov guiqlanq bi sharcaw nae ardov ghaq khawf nawq lafkhoer anaeq ma de. Aqyawf yawmuiq jawrshar maqdov laq, aqjeq aqgeu jeq ya kamq nar khawf ni Miqyaer nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf daefzir khar pyeuflar-eu jeq shaq-eu yawjeq yatanq puq ghaq nawq-eu dawqpae of khof lar-awr nae Miqyaer-euq shaqyanq jeq-eu gar nae nawr gheudov naeq-ar nae zanq nae par gar mr mae laer jan ma. Hawr nae nar yawmuiq jawrshar maqdov nar khawf ni, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr gaq-eu mirnae nawq-eu yaqyo Yeqsur Kali mirtsaq khoertav Miqyaer-awr lafyaf khoertav kar shir ghaq iqbax gharduq taef muiq-eu nargawr gharduq yawqjeq navlaf gharduq Yeqsur Kali yurjir-awr nae kamq jir mae. Teumirnae Yeqsur Kali ghofdaef lar-awr nae iqnan keuvni daefluf Yeqsur ngamaf ghaq ghoe ghoe daef daef yawdaef daef-eu mirnae iqnan ardov ghaq khawf ni iqnan aqyawf aqgeu jirdzaq-anr tanqpuq-eu maqkaq, nargawr jeq javluf-anr maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr mawrnae taqler-awr Yeqsur tsawrmyanr mawrnae gar nae dov-ar ni nawr kar-eu mae laer jan ma de Miqyaer-or de. Teumirnae Miqyaer-or, nymrcif aryamq gar hawnaw-aer nyir yawqha navluf maqaer, kaqkaq yamawr, kawv-ir heugar nae Miqyaer-or nawr taqler-awr naqler ni nawr janrnaeq nya mae uqtaf, ardov ghaq daefzir khawf ni nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, yawqjeq navluf dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf-eu nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Saqlaqma guiqlanq huiqma de, guiqlanq sharcaw naeqlaf mirnae lawr. Nar, aqyuif aqnyir deuq bae ghawq ghaq caw bifnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Heugar nar nar jir mae de saqlaqma de. Guiqlanq ma de, aqnyir aqnyir sor ghawq ni guiqlanq huiqma de. Saqlaqma guiqlanq huiqma de. Iqbax sharpyaeq ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq bae nae khawf ni tiqkawv lof-aer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf mya arlawr. Nawqha jawr baqda mirnae, iqnan gartu ngaqha janrluf mrluf sharluf heu khawf ni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae arlawr. Ngaqha taef mr maqngeur aerkhawf ni nawqha jawr nae hawnaeq laf mirnae khawf ni tiqkawv lof gm-eu baqda mirnae iqnan javlar nya mae laer heulof noeqtmq ma arlawr. Nar nymrcif aryamq lafkhoer khawf ni jawr-aer muiq nya arlawr. Gar yawmyaq ghaq khawf ni janma Yeqsur yawqjeq navluf janrnya mae laer kawv aerlar ngaq-awr aqyuif bu cuf lawr. Nar gar ngaq ardov สวัสดีครับ saqlaq laer laf ghaq arlawr guiqlanq huiqma de arlawr. Nawr jawr nae hawnaeq laf mirnae lawr. Nar Yeqsur Kali nawq-euq daefzir lafkhoer gar mrle mae laer noeqtmq ma de arlawr. Nar aqyuif aqnyir yawmyaq ghaq khoertav khawf ni aqsur yaerbof ardeuv khoerdeuv tiqpov par-aer pov ma siq arlawr. Lurkaf deuvma 18 deuvzaq 42-eu heu lawr. Nawq-euq ngaq-euq daefzir baenae byoe-anr kar-euq arlawr. Aqdui ha jan ngae tiqjawr Yeqsur Kali aqdui ha aernaeq laf-eu, nawr jan lof-aer nawr taqler taef-a laer aer-eu heudawq-aq marjawv nyi mya arlawr. Aqdui ha baenae dawqma sarjax bifnaeq laf-eu, aqdui ha jan ngae tiqjawr aqdui ha nar-eu jeq dawqtawvluf byov-ir jir mae arlawr. Yeqsur Kali aqdui ha bae lavsav naeqlaf mae. Mawq-anr navmaqtser Yeqsur Kali aqyawf lavsav nya-eu mae arlawr. Bae-euq aqyawf pyeuf-eu baqda mirnae teumirnae aqyuif aqnyir haiq gar jawr nae hawnaeq laf, nymr keuvni jawr nae hawnaeq laf, yawqghaq nav khoertav khawf ni Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nawqha khoertav dawq ngaeqghae naeq ma arlawr. Laqkhaq caer-eu nuisar of jeq nawqha daefzir tiqbyan tiqlof nawr za taef-a laer heulof noeqtmq ma arlawr. Teumirnae aqnymrcif aryamq nar gartu nae yaghawq nga de aqyuif aqnyir de arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr uqcif yawmuiq laer aer ma de arlawr. Guiqlanq huiqma de. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma.